Tumi hejong nelitum la social media, mate Facebook pen chenglo, WhatsApp pen chenglo, la voice record lahai ka-viral aputhaksi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi so-arlo asong pen nelitum lamthe isi hini nelitum pu ingtung. Laso aphansi nelitum labangso press meet phatponlo. Si nelitum labangso press meet kephan nang social media along inut arleng kethe mate isi LA along, Howraghat LA along, inut a-MLA Dorsing Ronghang akehai, alangli lamthe kijunodak ke-viral aputhaksi nelitum labangso press meet pen nelitum alanglitum aphan pu ingtung lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame nelitum pachini ingtung. Nelitum kipudamji abang alamthe ke lapu helo. Je inut rat kachari abangphu lo pulote nelitum labangso a-voice record karjulong pen abangke nelitum so-arlo asong atum abangke therakduk asonsi nelitum chetheklong. Athe so-arlo aphan kosonsi chingki nangji ma, so-arlo aphan koson agyan pensi kachethan nangji ma, halabangso abostu abangke avedet thangjang pusi nelitum abang mathadak. Kopi apotlo avedet pulote, alangli inut arleng kethe pulote amethang self respect, amethang akethek lapen amethang aman abang chipipedet ajoine ke nelitum therakduk. Athe alangphan ke rat kachari abang pulote isi angkang along rat kachari abang pulote keme akamsi rat atum ta charlidun nangji lapen rat aphan ta than nangji. Sitame non alangli labangso voice record ke-viral abangke lake rat atum lapusi charlidun nangpo ma, mate chokche pusi pu nangpo ma, halabangso abangke nelitum ta mathadam thekthedet ason dokoklo. Kopi apotlo pulote alangli ason son lason kaningje, alangli ason son lason kaheno kamathalo pulote rat atum ke kopilo nelitum lason klemdet pusitame alangtum pen akangdai atum aphan nelitum pilo kipu unpo ke, kopilo nelitum kachini nangpo ke. Halabangso abangsi nelitum abang methang along question dokoklo, kecharju dokoklo. Pini alangliphan akehai kethe keding abang nelitum kipu nangji adim along abangke oso thik-i alon vetsi asonsi alangli aman abangke avedetlo. Lasi inut Karbi Anglong along kachari abang lapen Karbi Anglong arat aphan kapangri abang pulote lason a-ot adur asobhap pulote nelitum ke man ta pipon thekthedetji. Lapen non alangli kedotang aman sitame kedoji a-ot ave. Moral right pen langdamlo pulote alangli kedoji a-ot ave. Lapen lason thakthaksi arloso abang sitame man kipi nangji abangphu aphan pulote alangli man pensi chingki nangji apotlo. Athe bang chepanang bang chepatar pusitame alangli jongsi so-arlo arloso abang jongsi amethang asobhap mesen pulote methang asobhap mesen pensi man pi pensi chingki nangji apotlo. Seta alangli kachingkidundedet ajoine si chepanangdunlong chepatardunlong pulote alangli son son arloso character lason cheplang pulote kadokave Karbi Anglong arat atum tame so-arlo atum tame henodak pusi bang aphan nanglakharongji lapen nangmatharongji pusi nelitum pudam. Lasi lason a-video ka-viral thap dopik lapen kopi apotsi viral longlok ma, halabangso abang ta nelitum chini ingtung lapen nelitum kachini aphan nelitum bor-iji. Athe mesen ahut abangke alangtum padojoilo, jitu henodak ahutsi labangso video viral lapen laso voice record abangke viral det. Lasi kaphalangnoji aphansi kapa-viralji pulote lake arloso abang kachomatha abang ta lake chokdamde. Alang inut educated person tahai, thekser abangpi tahai. Sitame alangli kachomatha, alangli alang labangso MLA akehai aphan alangsi alangli ke-treat abang ta labang chokche lake heno. Lason thotsi MLA akehai sitame so-arlo aphan punon chepanang me adeng aphan punon lason ke-treat abangke over phone lapen call pen ke lason abangke chokdamde. Alangtum Karbi Anglong kali, Assam alongsi alangtum kedodunlong, kachinidun, kethekdun, kaningjedun abangphu atum le, even dak itum rong along, Karbi Anglong along ta alangtum aso aso bhap keme abang alangtum chipindengde pulote, kevangjilang arni ke alangtum aphan man kipi abang avedetji. Nelitum so-arlo pen kudunji abang lahelo. Lasi rat aphan kachiri abangphu lapen abangpi pulote nangmethang ta mesen nangji, lapen rat aphan keme akamsi than nangji, rat aphan keme alamsi than nangji, lason akhai no ot chipindeng bom pulote itum khei ke kepephrangji kali, aphi si vang rongji. Itum kachipiduk abang ta avedetji, lahai dhanda baji, lahai amu vangve alam akam pensi ardi dokokpo, keme akam keklem kangtung, keme akam aphan kematha kangtung atum ta henolakpo pusi nelitum hoi pen ke alangtum aphan puji. Lasi kevangji lang arni ke labangso a voice record tong lahai a video viral tong nelitum thekpon longledet nangji. Alangtum khei det kacheri abangphu pulote alangtum ingthirjir sudangji. Alangtum a-ot asobhab abang mesen nangji pusi nelitum mathadam. Kevangji lang arni tame nelitum inquiry dobomji. Komatne abangphu arleng kethe pupe, arleng so pupe, kechokche abangphu aphan pulote nelitum ahin pen ke sodak pen ingsaiji. Lapen moral right ateng pen langdamlo pulote alangli non kekhibom alangli arleng kethe kecho tame lake aron ave lapen a-ot ave. Lasi nelitum nangpudamji. Lasi alangli lam klarsi pinangji, labangso aphuthak apot nelitum ahin pen ke alangphan hang padoponlo. Halalo.